그냥 다시는 해보고 싶다고 말한 예정인데. 뮤직이 맞지 라이브 타임이라 마이크폰 온 치라 듣지. 병아 맞죠 해봐. 됐나? What's up? Yo yo. 야구 타봐. कता ठुलो भइसक्यो नि
Kalbimün sacaga sadı kanga hipa kekele geçimpe Subaka lama yolu karaso Demeşene mabugadı tege mayna siyala gadarbagadı Çamaşırnege Lima karim siyalo predik sokpe sacı lopte loptu namki Flaşung suki ngemane sütüm şüpe leone Siklo şügü yempe Tene yaki tu gongla Hada gekü zimpe se jitar jingi samşik chungwe Gesi ki wangdi sular Gürgür renbar namla takep nangır kongpar Yabim korçe potan taşı tidu Tade wana cha pebala şuje Geçi Wonku Deshin Gese, Gawes Reshi Sikpul Dup Simpe, Desan Diki Tatsularya,
Siku Shugyuka Tendeche, Dashi Mansik, Honadigache, Mabulashuje. 페어로 되게 편한 페어로 아니가 산님의 산줄랍데 대화 기기 저기 먼저 신나 접대 리뷰 두시에 다디 먼저 아타메 시비 저도 말해봐 타노스타리 데야 먼저 남기 진짜 산님아 산주다고 소거와 디 거리 소교에 간제 지규에 메디 다리데 업데이트 쉐와 한번 디야 타메 시비 다들 이렇게 줘야 항상 하여 놓고 수시 항상 하고 가리게 투시나 상호 차 수시 저거는 이게 지금도 전부 주요 상부 들어와 그냥 참전 주부 주요 시기로 해 공세 쉐 상부 번으로 야고 시라 지 투시 아니야 다 다른 것도 사서 눈에 미피시라 좀 싫어 아니 사고를 하좀 투시 가보시라 좀 아니 다른 것도 하루로도 좀 가고 싶어서 아니 것도 상야 라리안 especially all our beloved friends and families for coming and taking the time out to support us in this very big cause of getting a very Tibetan community center of our own. Thank you so much. One small Tibetan opera that I've learned during my childhood. This is about Dogmo, which means an opera from nomad women, and about the money, the very mantra of Tibetan love and compassion through the Tibetan Buddhist. And basically, from this prayer, I did choose this because I had a feeling that we really need to develop the very love and compassion in this world, especially at this time. So with that hope, and that as a Tibetan nomad, women reciting or singing this opera, although I'm not good, but I'll try my best. And hopefully in the future, I believe that we can do better in a community center of our own. So thank you. And maybe try to sing another opera and not nomad. For nomad means right now we don't have a center, so we go from each place to place, like for our Sunday in Tibetan language and culture school. So this is what we do. To me, it's like regardless, our grandparents, ancestors are nomad in Tibet, and we still are nomad here today. That's next year. Hopefully we will have a beautiful community center of our own and don't have to be nomad anymore, just as a nomad. So hopefully we can sing another opera song. So I hope you will enjoy. Thank you so much.